Nthawi zambiri pano pa Nyasa Voice Box timafuna kuti inu Amalawi tidzikupatsirani nkhani zopanda umboni kapena kuti nkhani zimene wina wake wangotsira mchere kukokomeza zinthu. Koma pano tabwera ndi kulankhula kwa olemekezeka a Kamlepo Kalua omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku dera la kummawa la Rumphi East. Iwowa akulankhula kuuza mtundu wa Amalawi kuti pali chikonzero china chimene anthu akufuna kuwapanga chiwembu, kuwapha chifukwa chakuti iwowo akulankhula kwambiri nkhani yokhudzana ndi chisankho cha free and fair. Iwowanso akunena kuti pali chikonzero china chakuti aphungu ena a nyumba ya malamulo, ma MP ena ake amene akhala akulankhula kwambiri ku parliament, akuti anthu amenewatu pali chikonzero chokuti manambala awo pa chisankho akasokonezere ndi cholinga chokuti aluze zisankho, asabwererenso ku parliament. Nkhanizo zilibe umboni, koma poti zikuchokera ku munthu amene he is an honorable member of parliament, public officer, tanena kuti ayi, tiapatsebe mpata adzilongosole wokha kuti kodi olemekezeka Kamlepo Kalua akuti bwanji pa nkhani zimenezi. Komanso akamaliza, inuyo Amalawi mukadzimvera nokha, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Good morning. This is Kamlepo Kalua, munthu amene I think kumbuyoko tinapangapo zakuti Malawi ikhale democracy. Pali zinthu zimene ndati ndikuwuzeni mmawa uno. Kwabwera anthu amene achita hire, ena amaphunzitsidwa how to shoot and kill a president, angobisa chabe in Malawi, funa kupha ma political opponent chifukwa chakuti tikunena kuti ma elections akhale free and fair. Tikamanena izi kuti ma elections akhale free and fair, pali anthu ena akuyesa ngati ife tikufuna kuti tiwalande kudya kwawo mmene amaberera chuma cha boma. Amanga manyumba ndalama zakuba, alemera ndalama zakuba, apita mwambiri, amanga manyumba ku South Africa, ku Dubai, ena kugula manyumba ku UK, kuti ana wathamangira kumeneko, mTanzania umu, mu Zambia. Manyumba onse tibweresa kumene anagula, ndipo tikuuzana Malawi, ifeyo, ine sinafune kunena zonse zayi chifukwa ine cholinga changa nchongopempha a Malawi Electoral Commission kuti mukhale free and fair elections. Koma kundiyamba chifukwa chakuti atumiza anthu kuti andiphe. Anthuwo tinawo ma pictures awo, anthuwo tinawo nkhope zawo zonse zili nazo, abale awo kumene akusogozedwa ndi mkazi mmodzi elede, alipo 3 amene anthuwa and one lady, anthu amene atumidwa ndi a certain police officer wa ku Area 30 kuti athane ndi ine, watumidwa ndi anthu ena ku State House. Koma ineyo cholinga changa nchakuti muno Malawi mukhale free and fair elections. Andiso Malawi Electoral Commission ili ndi target ya anthu amene safuna kuti abwerere ku parliament, akuti chakuti anthuwa amanena kwambiri ku parliament. Pali constituency ya Honorable Chihana ku Mzimba West uko, constituency yanga ya Rumphi East, ndi mwina ndi mwina constituency ya uyu ya Ushisha iyi ya Nyakanyasho, akufuna kuti asabwerere, ya ujeni Mzimba South West ya Kwankhata, akufuna asabwerere, ndi mwina ndi mwina. Andiso ali pa Central Region achitanso target, ena achosa kale ma primaries. Ku Eastern Region achita kale kuti awa ndi awa asabwerere ku parliament. Kuno kumwera achitanso target kuti awa ndi awa, ndiye manambala awo awayika mu system ya Smartmatic, mu machine, kuti anthuwa asokonezere manambala awo kuti asabwerere. Ineyo amwe target akuti chifukwa chakuti, chifukwa chani ndikunena kuti mukhale free and fair elections, iwowo saufuna kuti mukhale free and fair elections. Ndeno ndinene choncho, ine ponena kuti muno mukhale free and fair elections, ndaona izi: one, Ngati kumpoto tanamizidwa kuti timanga Mzuzu uje timanga Mzuzu Airport, koma pamene panaperekedwa ndalama ngati 15 billion, zonse zinadyedwa. Ndalama zimene anakonzera paja kathala kaja kosadziwika bwino zinali chabe 60 million. 15 billion kungotengako 60 million kukonzera paja posadziwika bwino, ndikuti ndalama zambiri 14 point something billion yadyedwa, or 14.940 billion ya 14.940 million kwacha yadyedwa. Misewu kuochoka ku Mzuzu kupita ku Shisha amati tawikako ndrama 500 million, akunama. Pano pano kulibe ndrama. Ndikunena izi chifukwa chakuti ine ndimafuna ndizinena za Malawi Electoral Commission zokha, koma chifukwa chakuti afuna kundipha, ndikufuna ndiululiretu chifukwa chache akufuna kuti andiphe kuti ndisabwererenso ku parliament. Ndi chifukwa chache ayika target. Msewu wa Mzuzu to Ushisha anaikako ndrama 500 million, ndalama zonse zinadyedwa. Msewu wochoka Ekwendeni kupita Kafukule kupita paka ku Eutini anaika ndrama zokwanira 1.9, 2.9 billion, akuti achitire kulambulira lambulira, zonse zinadyedwa. Koma kuti msewu uja ulimidwe, 1 point something billion is just a kilometer, zonse zinadyedwa. Kunayikidwa ndrama pa Chakhaza Bridge kumzimba kuti msewu uja awike bwinobwino, gravel ya bwinobwino, kuti thala zake kukucha, zokwana 4.8 billion, zonse zija zinabedwa. Anayika ndrama za nkhani-nkhani Jenda Edingeni kuti kukhale thara zibezo de ndalama za nkhani-nkhani sindingaziwe figure, zonse zija zabedwa. Anena kuti kukhala university kumzimba, kayamati Mbelwa University, kaichanicha, ndizonama. Kunayikidwa ndalama zokwana 9.5 billion, zonse zija zinadyedwa kuti amangire infrastructure. Anayikanso ndalama za msewu wa Blara, Eutini Blara up to Mzimba, zakuti achitire gravel, osati za thara yayi, zachita achite gravel, zimene zinakwana almost 7 billion, zinadyedwa, zinabedwa. Panayikidwa ndrama zija zakuti alimire msewu wa M1 and Bwengo to ujene to Chieta, zonse zija zadyedwa. Posachedwa pa panali ndrama zimene tinauzidwa mparliament yosirizayi kuti ayika 5 billion kuti aseke ma pothole from Chiweta to Karonga. 5 billion yosija yasowa, yabedwa. Angoika ma contract amene angowononga wononga kucha. Ndeno pali ndrama zina za Nyika Rumphi, Nyika Nthalire Road, zonse zijaso zabedwa, ndrama za nkhaninkhani. Pali msewu wa Ilomba Chitipa Ilomba Road, anayika ndrama zokwana 5.9 billion, zadyedwa, zabedwa. Anayika msewu wochitanso gravel bwinobwino ku Misuku Hills kupita mpaka chakukaronga uko kuboda uko, zinani ngati 780 million, zabedwa, zadyedwa zonse, ndalama zonse zabedwa. Ndino ine ndimafuna ndinene za Malawi Electoral Commission, sindifuna kunena za zitukuko izi ayi, koma kundikunena chifukwa kuti ndifuna ndineneretu kuti museyese ya Malawi ndi opusa. Ma project onse amene mupangawo, I call them elections project. Si kuti ni ma project akuti mufuna kuti muthandize Amalawi. Ndipita pang'ono msewu wa kumwera uku ku Eastern Region wa Mangochi mpaka Makanjira ndi nyimbo chabe, nthabwara zimenezo, ndi nthabwara, ngofuna kulimbikisa anthuwo kuti akhale ngati azizire mtima chifukwa chakuti kupita kumavoti. Ndi nthabwara ndi zinthu zambiri, ndi chifukwa chacha ndiyikira anthu kuti andiphe. Ndino ndanena ndi International Amnesty International kuchita protection order. Ndi ndikudikira kaye ma details, akuti ndilembe ma details pa email. Ndi ndikufuna nditolere ma details. Already ndauza kale anthu ena ndi ena amene tikulemba ma details kuti apite kumene koko, ndiponso tilemba makalata ena kupita United Nations. Kutemba makalata ena, chifukwa mapolisi amene akuchita izi tikwaziwa, afuna namizire kuti abwere kuno kuti ta tiyeni ku polisi, pali mlandu umene mukunena ma tape, ma VN, koma cholinga chakuti mnjira akandiphe. Anyamata awo alembedwa ntchito, ambiri anaphunzitsidwa ntchito kumtakataka. Ine cholakwa changa ndichakuti tikufuna mukhale free and fair elections m'Malawi muno. Iwo safuna free and fair elections. Sindikutukwana munthu, sindikunena munthu kapena kuti mtundu uwukire mtundu, ayi. Sindikunena kuti Amalawi ife atumbuka mukutida, ayi. Sinanene kuti Alomwe akudedwa, ayi. Sinanene kuti Ayawo akudedwa kapena Asena akudedwa, ayi. Ndingonena kuti ufuna free and fair elections. Ndizimene ndinena ine, nditafere mawu akuti tikufuna free and fair elections, chifukwa chiyarede wakumalawi Electoral Commission safuna kuzuzulidwa, ayi. Mpesi amene ndi bodyguard, anali bodyguard and personal assistant waChakwera, amene ndi chief elections officer, safuna kuti ine nzinena zimenezo chifukwa chachakonza ndondomeka kuti ndiphedwe. Ndeno ineyo ndizakuwuzani details yonse. Apolisi amene galimoto imene afuna kuti azanditengere ku nyumba uje siku lake atenga kutero kwa they negotiating warrant of arrest kuti munjira akandiphe imene amaphera anthu ena wasacha akaike. Pali maplani atatu amene zakuwuzani. Plani ina ndi imene ndanena apa. Ina ndiyakuti ndikapita mselo moja mukakhala muli anyamata ena akeso momoja amene akalemba awa ndi awa amene alemba ntchito kuti usiku tikagona pasakapange zawo, mmene anamphera Orton Chirwa, strangling ujeni khosi lake, kuti mmene anafera atangolengeza kuti Malawi muno mukhala referendum. Then mati ndichenjeze, wakufa saziweka. Zimene magazi a anthu ena amakhala magazi achabe kwambiri. Inde, Chilima anapita ndi anthu ena 9 aja, koma sikuti zimene zija zayiwalidwa, ayi. Koma anthu akuchitabe. So pamakhala magazi ena amatembereredwa chifukwa chakuti simukuziwa. And upresident uliwonse umene umakhala pa mpando ndi magazi sukhala upresident wabwino. Achakwera anafika pa mpando pacha chifukwa cha chikondi cha anthu amene anali nawo Malawi muno. That's why makhoti ananena kukhalirani, and tinaona Achakwera kukhala pa mpando free from blood, free from anything, and he went there as a righteous man. But if he wants to retain that through blood, zikhala zolakwika kwambiri, because he went to that chair without shedding any blood of any Malawian. It was love, purely love. Panopo ndikufuna ndikuchenjezeni Amalawi. Pa dziko limene limakhala ndi chikondi, dziko limene limatukuka. Dziko limene limakhala ndi blood ya anthu chifukwa chakuti ufuna ukhale pa mpando, dziko limene silingatukuke, yayi. Chifukwa chache ndiwapempha Chakwera, Achakwera, mnakwera pa mpando without a blood of any Malawian. Retain that reputation, retain the chair through pure pure love, osati zakuti pakhale magazi. Apolisi amene akulembedwa ntchito or kapena ena mukhoza kuti mwalemba or instructions or without your knowledge or with your knowledge, anthu amenewo afuna kuyipiseni, chifukwa dziko la Malawi, Dr Banda, ambiri anapha anthu anzawo in the name of Dr Banda. And Dr Banda, some of them did not know kuti akuti awaphedwa. Example, ina nthawi ya Gadama ichi, atapita tapita ndi report kwa Dr Banda, Dr Banda ananena kuti you must learn to forgive, akutulusa misonzi atauzidwa kuti Agadama amatenje aphedwa. Ananakhala one almost an hour asanayankhe anthu aja, anakhala chete kuwayang'ana, akutenga taulo kupukuta kumaso, kutonza kumisozi, analira ndithu kuona kuti anthu amene anapanga zimene zija anangotengerapo mwayi wakuphaja in the name of Malawi Congress Party, in the name of Dr Banda. Panopo inuyo Sachakwera, chonde ndikuchenjezeni m'bale wanga kuti anthu mukhoza kuziwa or mukhoza kusaziwa, koma zinthu sizikhala bwino kukakhala pa mpando because the blood of the people. Kumpoto ife chimene tikulira ndi basi chitukuko basi. Sitikufuna kuti ena afe tinene kuti tikufuna mpando wanu, ayi. Chitukuko ndi chimene tikuchifuna ife kumpoto. Misewu ndiyoyipa kwambiri kumpoto, chitukuko kulibe. Pa Mzuzu University pali ana ambiri akumpoto Amene sapatsidwa ma public loan, loan itu ndalama za msonkho ya anthu sakupasidwa, koma ma university mwena ndi mwenamo aliyense munthu akumpasa loan kuti aphunzire sukulu. Ndino zimene ndifuna ndinene pano mamawa. Good morning, zanenanso mkucha uno.